Non, n'était penarbet, Jean Mingan avoir l'orchestré gant e ruijou talvez evita di goradu var arbet var sevenaduriou all. Gouzout a reon moll pegen braz e oa plas ar zonerez, en e vuez, en e labour arzo. Disolo et en doa gant in sonerez eus Amerika cresteiz guireo e blije dea kalz ar sonerez se. Uzo sur laouen e vije bet, moavat, chez Lawanei etre e daulenu a Kizeladio. En las vísperas de San Miguel, al pie de su altar, juraste ser mi compañera, recuerdo imborrable. Y en las vísperas de San Miguel, al pie de su altar, juraste ser mi compañera, recuerdo imborrable. Con Imeña, recuerdo imborrable. Con Imeña, recuerdo imborrable. Les Maisons Kulma Mingan de Caqueret, Mervi en Arzour avec Gouelé de Amand, enfin avec Gouelé d'Anéan, mais Gouelé de Daolenu à Kizeladio. C'est toujours en meusbe de Diuni, Orgevridigez à Wadija, à Wabe Croué des Minauran Tria Pevarugen, pa Wabeo Roise Jean Mingan. Crédoneuse un disquezade qui est pas dans le nom. Gant eil disquezade gazo neuze Amand, Irio et Santerland. Penkenta ebe de menos de ar radieska. Déjà on eus bec'hoan ni ober un disquezade, ober dao pe tri disquezade evit ar bloamant, pegure oa tregont vloa mar vidigez an arzour, a dek vloa a pevarugen gant e digez an arzour, si on oa ran lida an drazer bloamant et daouil seitek. Disquezadek divea vazat koz et 1933 a pevarugen a oa dija e Santerland en tiker. C'est-tu lid evit evitant hi. Wardro 1000 oberen a zo be ad kave nemeken war 3000 neke kalz. A me an avezout a ren nemet an taolenou Kizeladio a oa en va fammi. Neuze mezoet da glask, da furcha, da telefoni, da dudzo, evit an avezout trao, evit dizoloi oberenou. Oberenou a zo be a oa urchioù prena evit anti-esker, fe evit skolioù, a zo be skarzet kuit an eus ket ad kavet aneo. Ar pez oa poezuzi evit ar gevredigez a zo lakaat pep tra edu yezek, pegure oa poezuz evit Jean ar yez, ar brezhoneg, ar zevenadur. N'en deus ket desket brezhoneg gant e fammi, tamm ebet gant e zud. Gant e micherioù disanvel, en eus kejet gant tud disanvel, tud koz a war, a desket neus brezhoneg emose. Hag en dalc'het en eus da gojeal brezhoneg un tammik pa de sistroe e ploziri. Jean a zo deut e naonet e 1900 wardro dekatrugen a chomet beteg e maro. Neuze marteze tri wervloa neus bevet amañ e naonet. Gant a vezet kalz tud amañ, vide chui e vuez en doa c'hoant bea en ur ger vraz. Gant a vezout de tud an arzoù amañ e naonet. Setu war lec'h en eus be kalz a urchioù prena e naonet ie, Santerland, Orvez, oa tro-dro un tamm, tro-dro naonet. Ma zo tud an avez, o deus an avezet de Jean Mingan, pe o deus taolenou, pe Kizeladio, pe trawal. Ni zo klask testenioù ie, e ben kide darem pred gant yomb gant ar gevredigez. Setu, trug a revraz.